Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili dari kelompok 1 video medikasi Prodi S1 Farmasi kelas C Universitas Muhammadiyah Banjarmasin. Nah, di video ini kami akan menampilkan video medikasi batuk disertai demam dan flu yang diperankan oleh Ahmad Badawi sebagai apoteker, Ragi Larasati sebagai asisten apoteker, Aina sebagai pasien, dan saya sendiri, Hidayati, sebagai moderator. Nah, di sini kami akan menggunakan metode ASMETOD. Kalian tahu swab medikasi itu apa? Jadi, swab medikasi adalah pengobatan sendiri. Nah, swab medikasi biasanya dilakukan untuk mengatasi penyakit-penyakit ringan seperti batuk, flu, terus influenza, pusing, mah, dan lain-lain. Pada suatu hari, ada seorang ibu yang berusia 22 tahun yang bernama Aina datang ke apotik untuk membeli obat yang dapat menyembuhkan batuk, demam, dan flu-nya. Dan setelah tiba di apotik disambut oleh asisten apoteker. Selamat siang, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Siang, Mbak. Mbak, saya mau beli obat batuk. Kira-kira obatnya apa ya, Mbak? Mohon maaf, Bu. Kalau boleh tahu dengan Ibu siapa? Saya Aina, Mbak. Oh, baik, Bu. Mohon Ibu duduk dulu. Akan saya panggilkan apotekernya. Untuk obatnya, silakan langsung konsultasikan ke apotekernya saja ya, Bu. Mari, Bu. Setelah pasiennya duduk, asisten apotekernya langsung memanggilkan apotekernya. Beberapa menit kemudian, apoteker datang menghampiri pasien tersebut. Selamat siang Ibu, perkenalkan sebelumnya saya Ahmad Badawi selaku apoteker di apotek ini. Apakah benar ini dengan Ibu Aina? Iya, Pak. Saya sendiri. Baik Bu, kalau saya boleh tahu berapa umur Ibu? Umur saya 22 tahun, Pak. Oke, sebelumnya Ibu ada yang bisa saya bantu? Begini, Pak. Akhir-akhir ini saya mengalami batuk. Kira-kira obatnya apa ya, Pak? Oh iya Ibu, apakah Ibu sebelumnya sudah pernah mengkonsumsi obat untuk menyembuhkan batuknya Ibu? Tidak ada, Pak. Sebelumnya saya hanya mengkonsumsi air hangat aja. Selain minum air hangat, apakah ada lagi yang dilakukan untuk menghentikan batuknya Bu? Ada, Pak. Saya juga mengkonsumsi ramuan herbal. Kira-kira Bu, untuk batuknya ini sudah berapa lama ya Bu? Sudah sejak seminggu yang lalu, Pak. Selain batuk, apakah Ibu memiliki penyakit dalam atau sejenis alergi terhadap obat? Penyakit dalam atau alergi saya rasa tidak ada, Pak. Baik Bu, berarti tidak ada Bu ya. Apakah Ibu ada gejala lain seperti demam Bu? Ada. Demamnya disertai dengan flu, Pak. Sebelumnya Bu, apakah batuknya berdahak atau mengeluarkan darah ketika batuk? Iya, Pak. Batuknya berdahak, tapi tidak disertai dengan darahnya, Pak. Baiklah, saya pilihkan dulu obatnya ya Bu. Nanti asisten apoteker saya yang menyerahkan kepada Ibu. Dan semoga Ibu cepat sembuh ya. Iya, Pak. Apoteker meminta asisten apoteker untuk menyiapkan obat yang apoteker minta. Beberapa menit kemudian, asisten apoteker memanggil Ibu Ainah dan menjelaskan cara penggunaan obat dengan tepat sesuai arahan dari apotekernya. Atas nama Ibu Aina. Iya, Mbak. Saya sendiri. Baiklah Bu, ini obat Ibu diphenydramin. Obat ini berfungsi sebagai mengurangi rasa batuk dan flu Ibu yang disebabkan oleh alergi. Obat ini diminum 2 kali sehari sesudah makan.
Lalu, jika batuk ibu dan flu ibu sudah berkurang atau sudah sembuh, maka obat ini segera dihentikan. Tetapi jika dalam 1 minggu ibu belum berkurang dari batuk dan flu ibu, maka ibu konsultasikan ke dokter. Apakah penjelasan saya dapat dimengerti, Bu? Iya Mbak. Baiklah Bu, ada yang bisa saya bantu lagi? Tidak ada Mbak, saya rasa sudah cukup. Terima kasih atas informasinya Mbak. Sama-sama Ibu, semoga lekas sembuh. Nah, itu tadi video swamedikasi dari kami. Semoga bermanfaat. Salah kira mohon maaf. Tetap stay at home ya guys. See you.